Written by national artist Felipe Padilla de Leon, was first included in the collection of Filipino folk songs in 1924. In 1966, famous soprano Sylvia La Torre sang her version of it on her album. Bahay kubo, kahit munti. In '68, Sampaguita Pictures made it into a movie based on the lyrics. Ryan Cayabyab included it in his album. Lea Salonga sang it. Ang halaman doon ay sari-sari. The UP Madrigal Singers sang it at the 116th anniversary of the First Philippine Republic. Bahay Kubo is a long-lasting legacy. You still hear it today, laman ng mga trivia contest. The number of Filipino school children that have sung the tune are legion, many doing so ad infinitum in school programs, making it the most recognizable and easy to remember tunes ever. Oh, naalala mo pa ba? Ilang gulay ang binabanggit sa Bahay Kubo? Can you name them all? Yan ang Pinoy kultura, because our culture is cool. Time to celebrate kulturang Pinoy. Tradisyon, musika, sining, literatura, at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy kultura. Ang sayaw ay mahalagang bahagi ng ating kultura. It is a universal form of self-expression, and no other dance expresses it better than ballet. Meet Alice Reyes, a Filipino dancer, choreographer, teacher, director, producer, and founder of Ballet Philippines. Alice took lessons in classical ballet at a very young age. She completed a Bachelor of Arts degree in History and Foreign Services and took postgraduate studies at Ateneo de Manila University. Alam niyo ba na noong February 1970, her dance company staged the first ever modern dance concert at the Cultural Center of the Philippines Main Theater? At noong June 2014, si Alice Reyes ay naparangalan ng highest award in the arts, ng Order of National Artist of the Philippines. Yan ang Pinoy kultura, because our culture is cool. To know more about their life, work, and contributions, visit the National Commission for Culture and the Arts. Good morning, Eastern Visayas. Maupay nga aga. Good morning. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, good morning, good morning. Maadyong morning, Eastern Visayas. Happy, happy New Year sa tanan nga nagtan-aw nato karon ug tanan nga naminaw nato dinhi sa atong tulumanon. Good morning, Eastern Visayas. Diri nato pagasaw-an ang mga impormasyon sa tibuok Eastern Visayas pinaagi sa atong mga sister stations sa Radyo Pilipinas sa Calbayog City, pinaagi ni Miss Suzette Pretencio, and sa Radyo Pilipinas Borongan, pinaagi ni Miss Daisy Belazar. And sa atong Philippine Information Agency, si Sir Rod Victoria, ug sa Radyo Pilipinas Sogod. Kini imo higalag alagad sa kahanginan, Gemma Destriza. Of course, sa Master Control, atong katubang si Noel Palugod, pinaagi sa pagpanguna sa atong station manager, Dudens Alaras. Ug it's Monday, back to normal, mga higala, sud sa duha ka semana, no? Nga bakasyon grande sa ato nga mga trabahante sa gobyerno. Yes, so balik na pud karon. Diyan ang atong admin staff, sila si Miss Rosemary Mikati, June Amora, ug atong security guard officer, Igoy Paul. And sa atong kinatibukang pwersa sa Radyo Pilipinas Sogod, sa atong technical division, sila si Engineer Noki Parado, sila si June Antegra, Noel Palugod, ug si Pare Ritz Cabalis. And of course, ang atong mga frontliners, mga higala sa production division, pinaagi nila ni Aljon Malot, ang nagtutok gikan sa lungsod sa Silago, Hinunangan ug Hinundayan. And then, that's Aljon Malot. Anahawan, Saint Bernard ug San Juan, Miss Rhea Mikate, ug sa mga kalungsuran didto sa isla sa Panaon, sa San Ricardo, Pintoyan, San Francisco, Liloan, lakip na ang Libagon ug Sogod. Kini imo higalag alagad sa kahanginan, Gemma Destriza. Bontoc, Tomas Oppos ug Malitbog, si Roel Bugnos Jr. ug Ug sa Macrohon, Padre Burgos ug Dakumiyansa, Maasin, si Miss Dalia Orit Atuil, and ngadto sab sa Quinto Distrito sa Leyte, apil na ang lungsod sa Limasawa, ug gikan sa Matalom, Bato, Hilongos, ngadto sa Hindang, apil pa ngadto sa Baybay ug sa tibuok Rehiyon 8 nga ma-cover pinaagi ni sa aton kugihan ug kasaligan nga si Jevic Epes. And kining tanan, mga higala, nakaabot sa Radyo Pilipinas Sogod, pinaagi sa pagpanguna sa mga bulawanong hunahuna nga gipangunahan sa aton station manager, Dudens Alabas. Good morning, good morning kanaton tanan. Ug sa aton kahimtang sa panahon diri karon sa aton lalawigan sa Southern Leyte, kagahapon pa, no, nag-uwan-uwan ta diri, pero dili gayod in kusog nga uwan. Igo-igo ra pod siya. And then nagpasalamat pod ta. Ug kaganinang buntag, pagpadulong nato diri sa aton sibianan, medyo naglamugdong ang atong kalangitan, pero karon mipakita na ang haring adlaw, no? Naa na si Mister Sun, pero di gihapon ni nato ni ka, di gihapon ta mohatag og kumpiyansa, mga higala. Because today it's Monday, mao na naghimo, naggilak-gilak ko karon sa ahong kimuna. Oo, kay Lunes man lagi karon. So, I hope okay ra ang inyong kabuntagon diha. And sa supply sa atong kuryente og sa tubig, dihay power interruption kagahapon, pero kalit ra pod nga, dali ra pod nga nibalik, waray 5 hours, oh, 5 hours, 5 minutes, no? Nahibalik ra pod ang atong supply sa kuryente. Og ang atong internet connection, mga higala, nitong aging semana, murag nagwawa, no? Pero karon, kagahapon diha po'y mga murag mihinay ang atong signal, pero nabalik na pod sa normal sa pagkakaron. Karon. Hopefully, tuloy-tuloy na ang ligaya, no? Oo. Oh, basta Lunes lagi magsilak-sidlak ko. Yes. And good morning, good morning, good morning. Sa ato usab nga peace and order situation sa atong lalawigan sa Southern Leyte, way mga nahipatik nga dunay dagkong mga panghitabo. Naa man gani na kaning manageable ra sa PNP, no? So, manghinaot ta nga ang uban nga mga kalungsuran, uban nga mga lugar dinhi sa atong Eastern Visayas, anindot pod ang atong kabuntagon. Okay, so di ta maglangay, mga higala. Para sa atong panag-uban dinhi sa atong tulumanon. Good morning, Eastern Visayas. Yes, ang mura bag wa pa ang Calbayog, no? Murag wa Calbayog, pre, Noel? Yes, good morning, good morning. Atong unahon sa atong sequence karon. Radyo Pilipinas Calbayog, Miss Suzette Pretencio. Good morning, Miss Suzette. Good morning, Eastern Visayas. Yes, good morning, Ate Gemma. Ngan sa bug-os nga pwersa sa RP Sugod sa pagpamuno ni Sir Dindo Alaraz. And Happy New Year po sa iyo ngatanan. Also, good morning and Happy New Year kan Ate Daisy Beliazar. Ngan sa bug-os nga pwersa san RP Borongan sa pagpamuno ni Ma'am Ruth Rivera Abunda. And of course, good morning and Happy New Year also kan Sir Rodrigo Victoria san PIA Biliran. Ngan sa bug-os nga team san PIA, syempre sa pagpamuno san aton Regional Director, si Sir Rian Arento. Sa ngaran san aton acting station manager, Genaro Novelon, ako an iyo mga kaupod yana nga Lunes nga edisyon san aton taramdan, Good Morning Eastern Visayas, Suzette Pretencio. Ngan kaupod liwat naton sa master control, si Joven Cardenas. So, maupay nga aga and Happy New Year sa ngatanan nga namamati sa aton yana, no? Didi sa Calbayog, Ate Gemma, Ate Daisy, ngan Sir Rod, in tikang pa san kulop san Sabado, ano, in gulpi an pag-inuran, waray gud undang nga pag-inuran hangtod san sa kakulop, Sunday. Pero mga around siguro mga gab-i, mga alas 11, in umundang na an pag-uran. Ngan hangtod yana, in waray na gud san pag-uran didi sa Calbayog. Although, ano, in madalumdom la gihapon an amon didi panahon, ngan may-ada gihapon san gutiay nga pagtarahiti, mao nga diri gihapon kita magtagya, ano, magdara san aton mga panangga sa uran, kapote, an aton mga umbrella o payong, ano, ngan para sadton madali maghitaas an tubig, an pagbaha, magdara na la liwat san butas para malikyan an leptospirosis, ano, kay ngada man gud iton nakukuha naton, labi na para sadton may mga samad, mao nga maghirot na la kita, no, maging mabinantayon. So, yana naman temperatura didi sa Calbayog, adi kami sa 25 degrees Celsius. So, mapinit-pinit talaga. Oo. Feel na feel pa namon an malamig na simoy san hangin. Oo, ano. So, mahitungod san waray undang nga pag-inuran, damo nga mga bungto didi sa Samar an nagpalusad, nagpagawas san class suspension, ungay na sini an Calbayog. So, an Calbayog, ano, in suspendido an klase sa ngatanan nga level, ngan suspendido liwat an klase sa Catbalogan City, sa munisipyo san Santa Margarita, ngan sa bungto san Gandara. Samtang didto naman sa probinsya sa Northern Samar, suspendido gihapon an klase sa ngatanan nga level, mapa-private o public school man, ngan suspendido liwat an trabaho san government offices didto sa Northern Samar, yana nga adlaw san Enero 5. Nga nagpapabilin nga suspendido gihapon an biyahe sa mga sarakyan pandagat basar sa ginpagawas nga sea advisory san Coast Guard Station Northern Samar. So, para sa utilities didi sa Calbayog, an Samelco 1 in nagpapadayon san ira restoration activities didto sa Tinambacan District agod mahibalik an kuryente sa mga apektado nga barangay. So, an rason san pagkaparong san kuryente didto sa Tinambacan District mahitungod san sustained line fault sa feeder 5. So, nagpahimangno an Samar 1 Electric Cooperative Incorporated o Samelco 1 nga sira in nagpapadayon, ano, ngan in ginhimo nira an ngatanan para mahibalik an kuryente. Sa tubig naman, waray nagpagawas an Calbayog Water Company Incorporated san pagkawara san abid san aton mga tubig sa gripo. Oo. So, maupay ini. Pero syempre, malain an panahon, ano. So, aton na la nga aton pinsaron nga posible gihapon nga maapektuhan an abid san tubig, linabi na nga danay, ano, inaapektuhan an aton mga water source didto sa Pan-as-Hayiban Falls. Mao nga magbantay na la kita. Yana pa la in magtirok san tubig para sa panahon nga mawad-an abid san tubig an aton mga gripo, in may-ada kita magagamit. So, sa aton naman communication lines, pipira nga parte, ano, particularly didto sa amon dapit, didto sa Purok 5, Barangay Dagum, in danay nagluluya an signal. So, unstable an signal, ngan nawad-an kami kuryente, o ako nawad-an ak san internet connection, o diri kuryente, ano. Nawad-an ak internet connection kakulop. So, mahitungod nga may-ada didto akon siguro adton linya, no, in nautod an akon linya san akon internet. So, hopefully, yana nga adlaw in mahibalik na an internet, ano, para mas maging maupay an akon pag-stay sa balay. Labi na yana nga panahon, ano, nga bagan kinahanglan gud naton an internet, labi na san akon liwat, san aton liwat pagtrabaho didi sa media. So, parte naman sa peace and order didi sa Calbayog, kami in generally peaceful. So, asya adto an aton mga kauna nga impormasyon, update didi sa syudad san Calbayog. Ngan para sa aton mga nahikay nga balita, top stories of the day didi sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Calbayog. Klase sa Calbayog suspendido na tungod san shear line. Bureau of Fire Protection Catbalogan nagdumara san water level monitoring and landslide assessment. Samtang biyahe san mga sarakyan pandagat sa Northern Samar suspendido. Ngan ngan Pulangi River sa bungto san Catarman, Northern Samar, adto na sa red warning level. Ayaw kamo pagparong sa niyo mga radyo, ngan ayaw kamo pagbaya sa naton live stream sa Facebook ngan sa YouTube at Radyo Pilipinas Calbayog. Kay aton iton ngatanan igdetalye ngan iglalaygay sa aton second part sa naton taramdan, Good Morning Eastern Visayas. Back to you, Ate Gemma. Good morning, Eastern Visayas. Yes, salamat, Miss Suzette, sa imong pasyo na. Okay, ato sa pangumustahon ang Radyo Pilipinas Borongan, Eastern Samar, pinaagi ni Miss Daisy Belosar. Good morning, Eastern Visayas. Yes, Miss Daisy, good morning. Yep, magandang morning, Miss Gemma, and Happy New Year ha aton ngatanan, ano, ngan. Yes, and syempre, ha bug-os naman nga pwersa iton Radyo Pilipinas, sugod Southern Leyte, ha pangunguna ni Station Manager Sir Dodens Alaras. Magandang morning kan Mister Rodrigo Rod Victoria, hiton Philippine Information Agency, Biliran. Happy New Year gihapon ha imo. And sugad man, Miss Suzette, Happy New Year han Radyo Pilipinas Calbayog. So, tikang naman dinhi ha Radyo Pilipinas Borongan, ha supervision hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, in full force iton bug-os nga istasyon hit Radyo Pilipinas Borongan para makapahat hin mga balita, impormasyon ha aton pan-Lunes nga edisyon ha taramdan Good Morning Eastern Visayas. And bueno, kahimtang hiton amon panahon, at least na-improve, ano, pero may-ada pa namon mga pag-uran niyan na, ano, tikang hadton mga pag-inuran, kakulop nga adlaw, tikang pa hadton gab-i hadton Sabado, nga kon diin nagresulta hin hiluag nga babaha didi ha probinsya hiton Eastern Samar. So, yana nga mga oras, nga hin tikang kanina han kaagahon, waray naman namon na-eksperyensyahan gud nga mga pag-uran. Ano ngani didi ha Borongan, nag-stop adton pag-uran han yana nga kaagahon. So, we're hoping nga adton mga lugar nga affected, adton mga upstream areas didi ha probinsya han Eastern Samar nga asya gud adton mga nagkababaha, nga naglalaom kita nga this time, ano, in nagtikang na pag-subside adton tubig, no, adton hitaas nga tubig didi adton tagsa-tagsa nira nga mga lugar, labi na adton didi dapit ha northern side hiton amon probinsya, Jipapad, Arteche, ngan hiton Dolores, Oras, ngan iba pa, ano, dara kay siring pa, at least yana nga mga oras in waray na kami mga masulog nga mga pag-uran. May-ada panakanaka nga, ano, nga mga pag-uran, pero diri sugad hadton kakulop nga adlaw nga makababaraka adton kabutang han panahon. So, yana nagpapabilin na la nga mahagkot iton panahon. Ano, dara la gihapon hiton nga epekto, probably amihan, ano, and then affected la gihapon kita hiton shear line. Samtang iton kadagatan naman didi nagpapabilin nga mabalod. So, padayon pa nga giniisa hiton Philippine Coast Guard iton suspension hiton mga biyahe ha kadagatan hiton eastern coast hit probinsya hiton Eastern Samar, tikang ha Arteche, ngadi syudad hiton Borongan, ngadto dapit naman ha Guiuan, ano? Bawal pa adton mga pagbiyahe ha dagat dara hiton gibaliri nga panahon. Makusog iton gale force winds nga inaabat, ano, didi ha Eastern Samar, didi hiton amon mga kadagatan ngani. May-ada kami nahipatig, duha ata nga mga parapangisda nga ngada iya na in nawawara. Alright, pero sana makakuha kami hin positibo nga update ngada niro niyan. Mga kinuan ini hira, linawod, ano, dida pa hadton January 2nd, ngan ngada kakulop, waray pa makabalik. Alright, ngan para naman hadton aton mga government workers, aton kadak-an, it's back to reality. No, pagkatapos aton bakasyon nga mairo iha dara hadton Christmas break. Pero may-ada gihapon kami didi mga empleyado hiton gobyerno nga extended iton ira bakasyon, like yung bungto hiton Arteche, kasi labot la hiton klase, amo in pati iton work suspended gihapon ha nasabi nga lugar, bungto hiton San Policarpo, klase nga hin government work iton suspended, pati na iton bungto hiton Sulat, klase ngan government work iton suspendido yana nga adlaw, January 5. Pero iton bug-os naman nga Eastern Samar, suspendido naman iton klase iton ngatanan nga lebel, dara hiton iginpagawas nga kamanduan hiton amon provincial governor, Governor Ralph Vincent Evardone, kagab-i, ano, para paghatag hin prayoridad hiton safety naman hiton mga kabatan-onan, mga estudyante nga unta mapasok kay yana nga adlaw. Ha pagtagakuryente didi ha Eastern Samar, so far, ano, ha butnga hadton mauran nga panahon, diri gud tal nga apektado adton serbisyo elektrisidad, except la didto adton mga higrayo nga mga lugar, mga upstream nga mga areas nga mga pinanbaha nga, syempre, kailangan parungon, ano, para gihapon hiton ira safety nga na pira pa nga mga lugar naka-eksperyensya, no? Pero didi haton mga main line in, so far, ano, dire-diretso man adton supply hiton kuryente, and probably, unin hiton alas 9, makakakuha kami hin update tikang naman ha Eastern Samar Electric Cooperative kun hain adton lupgop hadton mga naapektuhan, ano, hin power interruption dara nga resulta hin pagbaha. Ha peace and order situation, nagpapabilin nga mahimyang iton bug-os nga probinsya hiton Eastern Samar, sumala pa hiton ESPPO. Ha amon communication lines, waray naman problema so far. Ano, basta may-ada ka la load, no? And yun, kaya, no, magagamitan naman iton imo telepono. And by the way, para hiton amon pagtagakuryente, nagkaabot na iton amon mga power bill. So, para masiguro nga dire-diretso iton serbisyo elektrisidad, ano, bangin iyo mga limtan kasi nag-New Year, adton aton kabaraydan hiton kuryente, labi na kon maglahos iton due date, ano, may-ada kasi niya, kun habaga dugang nga patong, ano, hiton bayad kun diri kita makabayad on time. Ngan bueno, para naman ha headlines hiton mga balita na hikay hit Radyo Pilipinas para yana nga adlaw, January 5, 2026. Syahan, business permit renewal, pagdudumaraon hiton local government unit hiton Borongan, tinikangan yana nga adlaw, Enero 5. Baha nakaapekto ha Jipapad, DSWD 8 nakaandam, samtang usa nga parapanagat nga nawawara ha Borongan City, talwas nga nakauli. Shear line nagresulta hin baha, evacuation ha pira nga bungto hit Eastern Samar. Samtang duha nga parapangisda ha bungto han Llorente nga linawod ha butnga han maraot nga panahon nawawara. So, Miss Gima, Suzette, and Mister Rodrigo, an detalye hiton mga balita ipapadangat hiton Radyo Pilipinas Borongan ha second round ha Taramdan. Good morning, Eastern Visayas. Morning, Eastern Visayas. Yes, thank you, Miss Daisy, sa imo nga pasiuna. Good morning, Eastern Visayas. Yes, akon takna, mga higala, it's 22 minutes after 8, and ang the only rose among the thorns, bitaw, ang atong pinaka-rose. Yes, good morning and Happy New Year, Sir Rod. Good morning, Eastern Visayas. Malipayon nga bag-ong tuig sa atong mga kaubanan ning unang episode sa Good Morning Eastern Visayas sa tuig 2026, kang Ma'am Gima Destreza, Ma'am Suzette Patricio, Ma'am Daisy Belisar, ug man sa uban nato nga kaubanan nga wala dinhi sa Good Morning Eastern Visayas. Kabahin sa panahon sa pinagkailang sitwasyon dinhi sa probinsya sa Biliran, maobserbahan nato nga medyo nagpakita ang haring araw, pero padayon pa gihapon nga mapanganuron ug may hadla gihapon nga bundak gihapon ang uwan karon nga adlaw. Gani kagabii mihuros ang kusog nga hangin, nakuyawan ang mga tawo tungod kay abi bagyo na man ini, pero ang galing lang kay absent ang uwan, hangin na lang ang naa nga kusog kaayo, pero nawala lang gihapon karong buntag. So sa nakalabay nga mga hinapos sa tuig 2025, sa Disyembre ug gani sa primerong semana, nakita nato nga nakahiyagom gyapon ang probinsya sa Biliran sa epekto sa shear line, diin adunay mga nakasinati nga mga pagbaha diha sa atong pipila ka mga kalungsuran didto sa lungsod sa Cauayan ug gani didto sa lungsod sa Culaba, adunay gamay nga landslide nga nahitabo. So, mao kadto, pero gi-aksyonan kanidayon sa atong mga kaigsuonan sa kaubanan sa gobyerno aron makaagi ang atong mga kaigsuonan sa mga kadalanan. Unya, kabahin usab sa kuryente, nakasinati ang tibuok area coverage sa Biliran Electric Cooperative sa pagkapahong sugod kagab-i, alas 7:12, adlawng Domingo, tungod sa Ormoc San Isidro, tungod sa pagkapahong sa Ormoc San Isidro 69 kV line, base sa taho gikan sa NGCP. Unya, mibalik ni siya kaganina pa gyud ala 1:30 sa buntag, perting lamok. Unya, namaypay ang mga tawo, bisan medyo kuan, kay medyo nag-init naman siya gamay. So, mao to nga nagreklamo ang mga tawo tungod kay ang kuryente man gyud, murag sumpay na sa kinabuhi sa matag panimalay. So, sa sitwasyon sa peace and order, wala gikataho nga mga firecracker related o indiscriminate firing nga mga insidente sa probinsya sa Biliran sa nakalabay nga pagsugat sa Pasko ug sa Bag-ong Tuig. Pero adunay mga nahimintala nga mga insidente sa mga kadalanan, gani adunay gikataho nga usa ka ulitawhay ang nadisgrasya nga nag-drive og motor, unya nahalukso ngadto sa, nabangga ang iyang gisakyan nga motor, unya nahalukso siya, nahulog siya didto sa Barangay Karay-Karay. Diin mao hinungdan sa iyang hinanaling nga kamatayon niadtong Enero 3 sa kaadlawon. Pero nagpabilin gihapon nga mahimyang o generally peaceful ang probinsya sa Biliran, taliwala ani nga mga insidente sa mga disgrasya sa motor sa atong mga kadalanan sa probinsya. Unya, ang walo usab ka lungsod sa probinsya sa Biliran nagdeklarar og suspension sa klase sa tanang level ug ingon man trabaho sa sektor sa edukasyon. Apan karon, ani kita mga empleyado sa gobyerno, mitungha tungod kay wala may suspension nga gideklarar ang atong mga local chief executives kabahin sa mga empleyado sa gobyerno. So, alang sa atong mga balita, sa second nga portion, biyahe sa dagat sa Cauayan-Maripipi Naval, gibalik na. DTI Biliran milunsad sa 2025 Disaster Preparedness and Management Manual ug 2025 Young Farmers Challenge Awardees gipasidunggan sa probinsya sa Biliran. Ug mao kadto ang mga sitwasyon ug mga taho diri nga ipadangat unya sa probinsya, dinhi sa PIA Biliran, sa ngalan sa atong regional head sa PIA Biliran, sa PIA Region 8, si Sir Rian Arento ug mga kaubanan, kini si Rodrigo Victoria. Daghang salamat ug maayong buntag. Good morning, Eastern Visayas. Yes, ang salamat, Sir Rod. O good morning, good morning diha ninyo sa ato nga PIA family. Good morning, labi na kang Brad Bong Pedalino. Okay, sa diri sab sa atong lalawigan sa Southern Leyte, sa atong mga kalambuan karong adlaw, nag-unang mga impormasyon nga nahikay sa atong lawak balitaanan sa atong sibianan para karong adlaw nga Lunes. Yes, sa petsa 5 na, paspas na pod ang pagligid sa panahon, no? 5 na karon sa January. Okay, schedule sa application sa business permit og licenses sa Hinunangan gipasabot. Atong masayran ang detalye pinaagi ni Aljun Malot. Samtang buhatan sa tresurera sa Sogod nanawagan sa mga magbubuhis sa lungsod nga mubuhis na karon para dunay diskwento. Mga mag-uuma sa Southern Leyte nisalmot sa Native Cattle Production Training. Jevic Epis mohatag sa detalye ni ana. Og Department of Energy andam na sa pagpatuman sa unang locally funded power project sa Southern Leyte. Detalye ni Miss Dalia Orit Atuil. Ug ang Southern Leyte State University Hinunangan Campus adunay bag-ong campus administrator. Kini ug uban pa, masayran sa pagpadayon sa atong mga balita dinhi sa atong sibianan sa Radyo Pilipinas ug sa atong tulumanon. Good morning, Eastern Visayas. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, good morning, good morning, Eastern Visayas. And we're back, mga higala, para sa paghatag sa mga detalye sa atong mga impormasyon. And it's now 31 minutes after 8 in the morning. Ug sugdan na nato ang paghatag sa mga kalambuan. Ato unahon ang atong sister station sa Radyo Pilipinas Calbayog, followed by Borongan, PIA, ug kita sa Radyo Pilipinas Sogod. Good morning, Eastern Visayas. Yes, Miss Suzette? Matikang didi sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Calbayog. Klase sa Calbayog suspendido na tungod sa Sunshine. Detalye, pamatian naton matikang kan Charmaine Perito Balves. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Suspendido an klase sa ngatanan nga level sa pampubliko ug pribado nga mga eskwelahan sa Calbayog City, Samar, yana adlaw Lunes, Enero 5. An suspensyon an ginmando ni Alkalde Raymond Uy tungod sa naeksperyensya nga malain nga panahon ug nai-report nga mga localized flooding sa pipira nga lugar san syudad. Base sa gobyerno lokal, gingawas an direktiba sa rekomendasyon san City Disaster Risk Reduction and Management Office para masigurado an kaluwasan ug kamutangan san mga estudyante. Ginaabisuhan an publiko nga magpabilin nga alerto, maghirot linabi na sa mga madali bahaon nga mga lugar ug padayon nga magsubaybay sa opisyal nga anunsyo sa lokal nga gobyerno para sa kadugangan nga abiso. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balvas, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Damo nga salamat, Charmaine, san imo balita. Good morning, Eastern Visayas. Samtang tikang naman didi ha Radyo Pilipinas sa Borongan, we're saying good morning anay haton aton pira nga viewers online, Emeline Disolo Calonoy, Barangay Kapitan. Dida naman ini hiton usa hit mga barangay ha San Julian diin nabaha gihapon ini hira. Maria Myra Flor, thank you for joining, and Ate Weng Amosco. Ngan syahan nga balita nahikay han Radyo Pilipinas Borongan para yana nga adlaw, Enero 5, 2026. Business permit renewal pagdudumaraon hiton local government unit hit Borongan tinikangan yana nga adlaw. An detalye han report tikang kan Engineer Sok Aberia. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. An lokal nga pamunuan han syudad han Borongan an mga negosyante ha syudad nga pagpahimulosan han iginpapatuman nga business permit renewal ipinaagi hit Electronic Business One Stop Shop o e-BOSS nga gindudumara hit Business Permit and Licensing Office, BPLO. An lokal nga kibat nga penalidad nga ginbubuhat ha City Hall lobby. Para malikyan adton pagpinila ngan maeksperyensyahan adton madagmit nga pagkukuha han business permit, ginaabi-abi han BPLO an mga negosyante nga magproseso han business permit renewal online. Bisitahon adton webpage han BPLO, i-click adton link nga https://bpbc.ibpls.com/cityofboronganeasternsamar/. Kasugbong han BPLO ha pagdudumara han e-BOSS adton hintutundan nga mga buhatan han lokal nga pamunuan ug han mga ahensya han gobyerno nasyonal sugad han Bureau of Fire Protection ug Philippine National Police. An mga negosyante pwede magbayad han business taxes, fees ug charges online ipinaagi han Land Bank Link Biz Portal. Iginpatapod pa han BPLO nga andam an ira buhatan ha pag-asister han mga negosyante nga makapag-online han business permit renewal, ilabi na adton nakakaeksperyensya hin mahinay nga internet connectivity. Upod liwat han business transaction sa gintatagad ha e-BOSS, adton new business ug business permit retirement han mga negosyo nga ig-uudong anay. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Damo nga salamat han report, Ate Sok Aberia, and magandang morning gihapon kan Franz Navarrete Probe, Jeremy Ubalde, Jennifer Golmatico, Charmaine Caraga, Merly Hicomo, and Teresa Osita. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. 36 minutos pasado alas 8 sa kabuntagon. Yes, ato isunod si Rod Victoria. Si Rod? Good morning, Eastern Visayas. Alang sa unang taho dinhi sa PIA Biliran, biyahe sa dagat sa Cauayan, Maripipi, Naval, gibalik na. Gibalik na ang tanang biyahe sa dagat sa ruta sa Cauayan, Maripipi, Naval ug balik human gi-lift ang temporaryong suspensyon sa mga biyahe sa tanang sasakyang pandagat nga nagtimbang og 15 gross tonnage paubos. Sumala sa Coast Guard Station Biliran, alas 6 sa buntag niining Enero 5, 2026, opisyal nang gi-lift ang advisory nga gi-issue niadtong Enero 4 tungod sa kahimtangan sa panahon. Busa ang tanang biyahe karon gitugutan na ug mahimong ipadayon ilawom sa normal nga operasyon. Bisan pa niini, gipahinumduman sa Philippine Coast Guard ang tanang marino ug mga operator sa sakyanang pandagat nga magpadayon sa pagsunod sa HPCG Memorandum Circular Number 02-23 o ang Revised Guidelines on Movement of Vessels During Heavy Weather aron masiguro ang kaluwasan sa tanang pasahero ug tripulante. Padayon usab nga gipahimangnguhan sa Coast Guard Station Biliran ang tanang maritime stakeholders nga unahon kanunay ang kaluwasan sa dagat. Good morning, Eastern Visayas. Yes, salamat, Sir Rod, sa imo nga impormasyon. Samtang di balik diri sa atong mga kalambuan, diri sa atong lalawigan sa Southern Leyte para karong adlaw, adlaw nga Lunes. Para sa atong mga impormasyon, sa mga unang mga kalambuan, sa atong nakutlo nga mga kasayuran, schedule sa application sa business permit ug licenses sa hinunangan gipasabot. Ani ang report ni Aljon Malot. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Yes, Dong John, please come in. Gipagawas na sa lokal nga panggamhanan sa Hinunangan, Southern Leyte ang schedule sa pagproseso sa business permit ug licenses niining tuiga. Nasayran nga sugdan kini sa Enero 5 ug mulungtad hangtod Enero 31, diin gibahin an 40 ka mga barangay sa lungsod. Gitaho sa lokal nga panggamhanan nga 50 lamang ka aplikante an pagadawaton matag adlaw. Gipahinumduman niini an mga negosyante nga siguraduhon nga kompleto ang mga rekisitos alang sa dali nga pagproseso. Panawagan sa lokal nga panggamhanan pinaagi sa Municipal Treasurer's Office ngadto sa mga magproseso nga sundon an schedule aron masiguro an kahapsay sa kalihukan. Balita gikan sa lungsod sa Hinunangan para sa Bagong Pilipinas, Aljon Malot, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Yes, an salamat, Aljon Malot, sa imong report. Takna sa Radyo Pilipinas, 39 minutos pasado alas 8 sa kabuntagon. Good morning, Eastern Visayas. Samtang balik didi sa RP Calbayog, BFP Catbalogan nagdumara san water level monitoring ngan landslide assessment. Nagpapadayon an Bureau of Fire Protection o BFP Catbalogan City Fire Station sa pagpatuman san mga aktibidad subay san Oplan Paghalasa tungod san padayon nga epekto san shear line sa rehiyon san Eastern Visayas. Sa ilarom san pagpamuno ni Fire Senior Inspector Robert Espinula, Acting City Fire Marshal, an mga personahe san BFP Catbalogan, upod an City Disaster Risk Reduction and Management Office o CDRRMO, nagbuhat san water level monitoring ngan assessment san mga lugar nga delikado sa landslide. Sumala san BFP, ginbuhat ini nga aktibidad agod masiguro an kamutangan san mga komunidad ngan sa pagsiguro san kaupayan san mga gamit ngan personal protective equipment o PPE san ahensya para sa madagmit ngan episyente nga pagresponde kon may-ada emerhensya. Ginpahimangno liwat an pagpanalipod san publiko, paghatag san tama ngan husto nga impormasyon ngan pagpahilawig san kamutangan san pag-andam san syudad kontra sa posible nga pagbaha ngan landslide. Aton oras, 40 minutos an naglabay sa alas 8. Good morning, Eastern Visayas. Samtang dugang nga balita, tikang didi ha Radyo Pilipinas sa Borongan, baha nakaapekto ha bungto han Jipapad, DSWD 8 nakaandam, samtang usa nga parapanhagat nga nawawara ha Borongan City, talwas nga nakauli. An detalye han report tikang kan Pen Pumida. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Nagdara hin haluag nga pagbaha ngan pag-evacuate an shear line ha pipira nga bungto ha Eastern Samar, sumala Situational Report Number 2 han Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO. Ha inisyal nga report, umabot ha 8,118 nga pamilya o 26,252 nga indibidwal an naapektuhan ha pito nga bungto, lakip an Jipapad, Maslog, Dolores, Can-avid, Borongan City, Llorente ngan Balangiga. Ha kabug-osan nga ihap, 122 nga pamilya o 442 nga indibidwal an naapektuhan han pag-ayop, diin pito nga pamilya nga may-ada 24 nga indibidwal an nagpapabilin ha evacuation center ha bungto han Jipapad. Naitala gihapon an mga insidente hin landslide ha pipira nga barangay ha Taft ngan Borongan City. Sumala ha PDRRMO, may-ada na mga lugar nga cleared ngan passable, pero padayon nga diri maagian an Barangay Binuangan ha Borongan City tungod han pagparik han tuna. Samtang haluag nga pagbaha an nahireport ha 39 nga barangay ha mga bungto han Jipapad, Maslog, Dolores, Taft, Borongan City, Salcedo, Maydolong ngan San Julian. Pinahawak, tubtob ha pasugbong an kahitaas han baha ha pipira nga parte ha Jipapad, samtang may-ada gihapon mga kalsada ngan tulay nga diri pa maagian. Ha luyo hini, waray pa nahitala nga danyos sa mga kabablayan, agrikultura, livestock ngan poultry. Waray gihapon nahireport nga namatay, nasamaran o nawawara, ngan padayon nga functional an supply hin kuryente ngan linya hin komunikasyon ha probinsya. Tungod han padayon nga pag-inuuran, suspendido an klase ha ngatanan nga lebel, pampubliko ngan pribado, ha bug-os nga probinsya han Eastern Samar yana nga adlaw, Lunes, Enero 5, ha ilarom han executive order nga ginpirmahan ni Governor Ralph Vincent Evardone. Padayon an monitoring han PDRRMO, naka-activate an Emergency Operation Center, ngan padayon nga naka-standby an mga emergency response team katapos ipahitaas ha blue alert status an probinsya. Para ha Bagong Pilipinas, ini hi Penelope Pomida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Damo nga salamat han report, Ate Pen Pomida. Good morning, Eastern Visayas. Sa dugang tawo sa PIA Biliran, DTI Biliran, milunsad sa 2025 Disaster Preparedness and Management Manual. Opisyal nga gilunsad sa probinsyal nga buhatan sa Department of Trade and Industry sa Biliran ang 2025 Disaster Preparedness and Management Manual niadtong nakalabay nga tuig sa Disyembre, sa bulan sa Disyembre 18, isip lakang sa pagpalig-on sa pagpangandam ug hiniusang pagtubag sa probinsya sa panahon sa mga kalamidad. Tungod sa talagsaong kabutang sa Biliran, padayon nga giatubang sa probinsya ang hulga sa mga bagyo, landslide ug linog. Ang kadaot sa Bagyong Urdujan niadtong tuig 2017 ug ang kadaot nga gibilin ni Bagyong Opong nagpakita sa kahuyang sa probinsya ug sa dakong panginahanglan sa lig-on nga disaster preparedness measures. Gihimo sa DTI Biliran uban sa probinsyal nga paggamhanan sa Biliran ug uban pang mga kaabag ang manual nga giulohan og Disaster Preparedness and Management Manual, a Unified Step Towards Resilience. Diin kini gibase sa Republic Act 10121 o ang Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act of 2010, Republic Act 7581 or PRICE Act, ug uban pang may kalabutan nga mga balaod. Ang manual usa ka praktikal ug magamit nga giya nga haom sa mga risgo ug panginahanglan sa Biliran. Naglangkob kini sa mga klaro nga mga pamaagi sa disaster preparedness, response ug recovery, updated nga hazard ug risk maps sa probinsya, listahan sa mga ahensya ug suppliers sa nag-unang mga panginahanglanon, ug mga giya aron masiguro ang igo ug patas nga presyo sa mga produkto atol sa emerhensya. Sumala kang Rebecca M. Cormanes, OIC Provincial Director sa DTI Biliran, gikinahanglan ang panaghiusa sa tanang sektor sa pagdumala sa kalamidad. Matud niya, ang manual tumong nga mapauswag ang kultura sa pagpangandam, kalig-on ug pagtinabangay sa tibuok probinsya. Sa paglunsad sa 2025 Disaster Preparedness and Management Manual, gipadayag sa DTI Biliran ug sa mga kaabag niini ang ilang padayon nga paningkamot sa pagtukod og mas luwas, mas lig-on ug mas andam nga Biliran batok sa umaabot nga mga kalamidad. Good morning, Eastern Visayas. Samtang balik diri sa aton lalawigan sa Southern Leyte, buhatan sa tresorera sa Sogod, nanawagan sa mga magbubuhis sa lungsod nga mubuhis na sa labing sayo nga panahon. Ania ang atong report. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Ang Business Permits and Licensing Office, ubos sa Municipal Treasurer's Office, uban sa suporta ug giya ni Mayor Sheffrey Tan dinhi sa lungsod sa Sogod, malipayon nga nagpahibaw sa publiko nga subay sa Republic Act Number 11032 nga nailhan usab isip Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act of 2018, gikinahanglan ang tanang ahensya sa gobyerno nga mopasimple, kunyano, mo-standardize og automatic nga mga proseso aron mapaadyo ang paghatag og serbisyo. Ang pagparehistro sa business permit sa tulo ka sayon nga mga lakang. Una, ang pag-apply. I-submit ang kompleto nga mga requirements uban sa hingpit nga napuno sa Unified Application Form. Ikaduha, ang pagbadyad, bayaran ang tanang buhis ug uban pang balayronon. Ikatulo, ang pag-release. Kuhaon ang business permit ug barangay business clearance. Sa panahon sa renewal, gikan sa Enero 5 karong adlawa hangtod sa Enero 20 ni tuig 2026. Alang sa online nga pag-apply ug online nga pagbadyad, bisitahon ang mosunod nga mga link o i-scan ang QR code aron makita sa hulagway diha sa ubos nga mga clearances. Alang sa dugang impormasyon o klarifikasyon, palihog bisitahon ang inyong business-friendly nga opisina, Business Permit and Licensing Office, Business One Stop Shop kon BOSS, o kontakon ang mga mosunod nga mga numero, 053-577-0453. Palihog husadyon og pirehistro ang inyong business permit sa tukmang oras aron malikadyan ang multa. Balita gikan sa buhatan sa Tresorera ning Lungsod sa Sogod para sa Bagong Pilipinas, Gemma Destriza, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Good morning, Eastern Visayas. Sa dugang pa nga balita, biyahe san mga sarakyan pandagat sa Northern Samar suspendido. Ini igdedetalye sa pagbalik ni Charmaine Perito Balves. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Temporaryo nga ginsuspende san Coast Guard Station Northern Samar an biyahe san mga sarakyan pandagat tungod sa makusog nga hangin nga dara san northeast monsoon o amihan. Base sa Coast Guard, diri tutugotan magbiyahe an ngatanan nga sarakyan pandagat nga may 250 gross tonnage o mas hamubo pa sa northern ug eastern coast sa Northern Samar, lakip an mga ruta nga sakop san Biri, Lavezares, Rosario, San Jose, Bobon, Catarman, Mondragon, San Roque, Pambujan, Laoang, Palapag, Mapanas, Gamay, ug Lapinig. Suspendido liwat an biyahe san mga sarakyan pandagat nga 35 gross tonnage o mas hamubo pa sa western coast san probinsya, partikular sa Allen, San Isidro, Victoria, Capul, San Antonio, ug San Vicente. Ginpatuman an sea travel suspension komo paghirot sa kaluwasan san mga pasahero ug tripulante. Ginaabisuhan an publiko nga mahugot nga maghirot, likyan an pagbiyahe sa dagat ug mamati sa mga masunod nga abiso tikang sa Philippine Coast Guard ug DOST PAGASA. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balvas, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Damo nga salamat, Charmaine, san imo report. Good morning, Eastern Visayas. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 10 minutos, ug sa mag-alas 9 ha aga, ngan nasiring hi Verna Nofies Kaliba. Good morning, medyo sumikat na si Haring Araw dito sa Oras, Eastern Samar. Damo nga salamat han feedback, Verna. Ngan dugang nga balita, nahikay Radyo Pilipinas, Borongan. Share line, nagresulta hin baha, evacuation ha pira nga bungto didi ha Eastern Samar. Balikan ta hi Ate Pen Pumida han report. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Napulo ha kabug-osan nga 13 nga barangay han bungto han Jipapad an apektuhan han pagbaha tungod han padayon nga makusog nga pag-in-uran, sumala ha Flood Situation Update, Enero 4, 2026. Padayon an pagmonitor han sitwasyon han mga tawhan han Jipapad Fire Station, upod an Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, MDRRMO, basi mabantayan an kahimtang han mga apektado nga lugar. Ginmonitor gihapon an mga evacuation center, basi masiguro an seguridad ngan kaupayan han mga residente. Ginpapahinumdom an publiko nga makigsumpayan ha Jipapad Fire Station pinaagi han numero 0920-396-6472 kon may sunog o iba pa nga emerhensya. Nagpapabilin naman nga nakaalerto ug preparado an Department of Social Welfare and Development Field Office 8 ha posible nga epekto han shear line ha Eastern Visayas. Sigon han DSWD 8, may kabug-osan nga 142.2 million pesos nga kantidad hin relief resources an naka-preposition ngan andam ipandistribuer kon pagkikinahanglanon. Lakip han mga gin-andam nga ayuda an 164,832 family food boxes, 11,973 ready-to-eat food packs, 18,543 non-food items, ug 2.5 million pesos nga standby funds para han madagmit nga disaster response. Padayon an koordinasyon han ahensya mga lokal nga gobyerno agud masiguro an madagmit ug episyente nga distribusyon han ayuda ha mga komunidad nga maapektuhan han maraot nga panahon. Samtang talwas nga nakauli alas 4 han gulop Enero 4 ha ira barangay an nawawara nga parapanagat nga hi Demosthenes Pimentel Senior, 53 anyos, residente han Barangay Sabang North, Borongan City. Sumala ini han impormasyon nga iginpadangat ha Radyo Pilipinas Borongan ni Grace Basada Mingote, Traffic Division Chief han LGU Borongan ug kabarangay ni Pimentel. Sigon kan Mingote, nagsumat hi Mano Demosthenes alias Butchok nga nakahigot hira hin payaw han Enero 3 han gab-i. Upod an iya usa pa nga kaupdanan ha pangisda, kundi nautod an pisi, rason nga nagkabulag hira han iya upod nga amo an una nga nakauli. Dugang pa niya, nakadamo hiya hin kahibangi samtang tipauli tungod han padayon nga pagdagko han balod nga nagin hinungdan hin mahinay nga padalagan han pump boat. Iginpaangbit pa ni Mano Butyok nga ginpupusaan hin dagko nga balod an iya sakayan, napupuno ini hin tubig ngan naduroy pa nga nagkaproblema an iya makina. Igin-aanod pa kuno hiya tipakadto ha may dolong antes hiya nga talwas nga nakauli. Para ha Bagong Pilipinas, ini hi Penelope Pumida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Damo nga salamat han report, Ate Pen Pumida. Good morning, Eastern Visayas. Alang sa kadugangang balita gikan sa PIA Biliran, 2025 Young Farmers Challenge Awardees gipasidunggan sa Biliran. Gipasidunggan ang mga batan-ong mga mag-uuma ug agri-entrepreneurs sa probinsya sa Biliran isip 2025 Young Farmers Challenge Awardees, usa ka programa nga nagpalig-on sa papel sa kabatan-onan sa pagpalambo sa agrikultura ug kalambuan sa kabaryuhan. Ang mga provincial level awardees mao sila si April Loania, Ameril Sali, Emily Plantilla, ug Philip Virgo Olidan, nga diin ang matag usa nakadawat og 80 mil ka pesos nga pinansyal nga grant isip pagsugod nga kapital alang sa ilang tagsa-tagsa nga mga agribusiness ventures. Tumong sa tabang pinansyal ang pagtabang sa pagpauswag sa lig-on ug boluntaron nga negosyo sa agrikultura nga makatampo sa food security ug panginabuhian sa lokal nga komunidad. Dugang pa, gipili si April Loania isip regional awardee nga nakadawat og dugang 150 mil ka pesos nga grant. Ang maong pag-ila nagpakita sa iyang talagsaong liderato, kabag-ohan ug dedikasyon sa kamaayo sa agribusiness, ug nahimong inspirasyon sa uban pang mga batan-ong nga mga mag-uma sa rehiyon. Nagpasalamat usab ang mga awardees sa DA AMAD Region 8 tungod sa padayon nga mentoring, teknikal nga giya ug capacity building trainings nga nagpalig-on sa ilang kahanas ug pagsalig sa kaugalingon isip agri-entrepreneurs. Gipasalamatan usab si Governor Rogelio Espina sa iyang lig-on nga pagsuporta sa kabatan-onan sa agrikultura, ingon man si Provincial Agriculturist Brian Sinanguti sa iyang padayon nga pagpanguna ug adbokasiya alang sa youth empowerment sa sektor sa agrikultura. Ang programa usa ka klarong pamatuod sa paningkamot sa gobyerno ug mga katambayayong ahensya sa pag-atiman ug pagpalambo sa sunod nga henerasyon sa mga mag-uuma sa probinsya. Mao kini ang balita, hinikay gikan sa PIA Biliran, kini si Rodrigo Victoria, ug good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Thank you, Sir Rod. Ug balik diri sa mga kalambuan sa Southern Leyte, Department of Energy andam na sa pagpatuman sa unang locally funded power project sa Southern Leyte. An report ni Miss Dalia Orit Atuil. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Duol na sa aktual nga pagpatuman sa Department of Energy o DOE ang labing una nga locally funded electrification project sa lalawigan sa Southern Leyte, diin gikatakdang ipahigayon ang bidding karong buwana human sa malampos nga pre-bidding conference niini. Ang proyekto kabahin sa unang hugna sa locally funded project Total Electrification Program sa DOE nga nagtumong sa paghatag og kuryente sa mga panimalay nga wala pa maserbisyohan. Gipili ang Southern Leyte Electric Cooperative o SOLECO isip usa sa lima ka mga electric cooperatives nga unang partner sa implementasyon sa programa alang sa nakalabay nga tuig. Gikumpirma ni Alan Ferrer sa SOLECO nga anaa na sa procurement stage ang proyekto human makumpleto ang tanang preparatory steps. Sumala sa taho sa Philippine Information Agency o PIA Southern Leyte, ubos sa kasabutan tali sa DOE ug mga kooperatiba, ang LFP TEP alang sa fiscal year 2025 adunay kinatibuk-ang pondo nga 192.8 million pesos. Niini, 42.3 million pesos ang gialokar sa SULECO aron mahatagan og kuryente ang 23 ka mga sitio sa Southern Leyte nga makabenepisyo sa 510 ka mga panimalay. Sumala sa DOE, ang pondo gamiton isip subsidiya sa pagtukod sa distribution lines ug house wiring, lakip ang labor ug mga materyales. Apil usab sa unang batch sa implementer sa proyekto ang Aklan Electric Cooperative, Aurora Electric Cooperative Incorporated, La Union Electric Cooperative, ug Quezon 2 Electric Cooperative nga nagtimaan sa sinugdanan sa nationwide implementation sa maong programa. Atol sa signing ceremony, mipahayag si Energy Secretary Sharon Garin nga ang inisyatiba nahiuyon sa direktiba ni President Ferdinand Marcos Jr. sa pagpalapad sa access sa kuryente, sumala sa iyang ikaupat nga State of the Nation Address o SONA nga naglatid sa tumong nga mahatagan og kuryente ang 4 ka milyon ka panimalay. Sumala sa DOE, ang LFPTEP 2025 naggamit og pondo sa gobyerno aron paspas nga mapadayon ang electrification pinaagi sa koordinasyon sa utilities, cooperatives ug local government units ug uban pa nga mga stakeholders. Plano sa ahensya nga magpadayon sa dugang nga mahugna sa implementasyon karong tuiga, ubos sa temang Bawat Bahay Maliwanag. Balita gikan sa Southern Leyte Electric Cooperative, para sa Bagong Pilipinas, Dalia Aurita Tuil, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Aton takna mahigala, 59 minutos pasado alas 8 sa kabuntagon. So, it's time for us to say goodbye na siguro. Good morning, Eastern Visayas. Yes, wara na kita oras, Ate Gemma. Bueno, ngadi namon tatapuson amon partisipasyon yana nga aton edisyon sa naton taramdan, Good Morning Eastern Visayas. Damo nga salamat sa akon nakaupod nga news contributor yana nga Lunes, si Charmaine Perito Balves, ngan sa aton nakaupod sa Master Control, si Joven Cardenas. Sa ngaran sa naton acting station manager, Genaro Navilon, ako otro ini, si Suzette Pretencio. Good morning, Eastern Visayas. Ngan tikang naman didi ha Radyo Pilipinas sa Borongan, ha ngaran hiton amon station manager, Ate Rosa Rivera Abunda, ngan adton aton bug-os nga team han production. Okay, an aton naging kaupod yana, Engineer Soc Aberia, Ate Pen Pomida, ha technical naman hi Engineer Alquin Baldonado. Ini hi Daisy Lalosa Belizar. Nasiring nga damo nga salamat han iyo pakig-usa, maupay nga aga, and Happy New Year la gihapon. Good morning, Eastern Visayas. Sir Rod. Yes, good morning. Sa ngalan sa atong regional head, si Sir Ryan Arinto, kaubanan, ug uman sa atong mga kaubanan sa mga provincial information centers sa unom ka probinsya. Ug sa atong mga kaubanan dinhi sa Good Morning Eastern Visayas, ning unang adlaw, episode sa Good Morning Eastern Visayas. Daghang salamat ug maayong buntag. Good morning, Eastern Visayas. Ug sa ngalan sa atong mga kaubanan diri sa Radyo Pilipinas Sogod, ato katubang Noel Palugod sa Master Control, sa atong support sa admin staff, Miss Rosemary Micate, Jun Amora ug Igoy Paul, atong mga frontliners, sila si Aljun Malot, Miss Ria Micate, Ruel Bugnos Jr., Miss Dalia Orita Tuil, ug Jevic Epis, pinaagi sa pagpanguna sa atong abtik nga SM Dudens Alaras. Kini gihapon si Gemma Destriza. Thank you so much and Happy New Year kan Miss Daisy Laloza Belizar, kan Miss Suzette Pretencio, ug kan si Rod Victoria. Good morning, Eastern Visayas.